Okay, gua. Ji̱n mi cɔali la kal 23. Kui̱ci blood clot. Blood. Wer ji̱. Gaat di thim liŋ kɛn. Liŋ kɛn mar nhial. Okay. Liŋ na rɔ kiɛn. Mɛn jɛ ciɛ ra wä kɛ la kal. Ji̱ la kal kɛn ma ji̱n cu na nyuɔn. Cu na nyuɔn. Ɛn wä bi kac nhial. Mi jɛn duɔɔp ti jɛ ko bia dɛɛk kɛn na. Mi ci na ku daak jɛn bi kulɛ kac nhial. Gua. Ti nɛy kɛ blood clot ni kɔ bä ti ram mɔ ni kɛ piny ni wän. La nɛy kɛ tëë do̱o̱ tɔ. Wanɛ kɛɛl na jäl kɛɛl. Ɛn raan tëë lat, ɛn raan tëë lat. Ji̱ la kal 23 duni mi a thuɔk a puc. Lar jɛ yin ji̱ keny diaal a. Bia lac ki liɛlun. Mɛn rɛth kɛ nhiam bi̱i̱ri kɔk. Jɛn thiek yɛn. Thiek yɛn. Yɛn kɛ Europe. Wër kɔn bi̱i̱ri kɔn i̱ wä cuäl. Yɔ mi ci cuäl kɛ bɔk. Bi ku ben. Mɛ gɔ̱r ku bi gɔ̱r. Liŋ naadɛ. Na liŋ kɛ gua̱a̱th mi. Ci na bi liŋ kɛ ji̱th ko̱r bi liŋ kɛ pinydu. What the fuck, nigga? Ŋu ti gaw na. Ci yuɔr, okay? Bi̱i̱ri kök. Rui̱l ɔ ji̱. Kä gaat ki̱i̱r kɛ kir liŋ ji̱ la thok da̱a̱ lɛpɛ 24/7. Bi kua address kɛ jɛ. Mi guur ɛ wut wä cuelɛ. Kä mi ken i̱ cuel. Bro, ci wak ni jiɛk ŋut kɛ liw lo̱k ɛ digest. Mɛn yɛ koka. Okay. Ya kɛ ca wä loŋ ya. Ba duɔ̱ɔ̱r wän riɛl jɛ kä bi yɛn nyɔk wä cuɔth. Ba wän bi yɛn nyɔk. Ɛŋu go̱o̱r yɛn ɛŋu gal? Yɛn panan da̱r rɔ tɔ ɛŋu? Tiɛɛr crazy bä ji̱n mi tëë mi tuɔɔkä ji̱ dho̱o̱l ti wi̱cdɛ ga̱a̱r rɔ lam jɛ la lueek go̱o̱r rɔ bɛ ji̱ ga̱a̱r diaal ja ba wä lar thil mi tuɔɔkä tëë tha̱a̱ŋ ji̱ ga̱a̱r di lat puɔ̱ny ni tɛ. Ɛŋu? Ka yɛ lat kɛ go̱o̱r yɛn ɔ ba ŋiɛth dhɔr ɛŋu? Ji̱n mi cɔalɛ kal wa ji̱n street kuil jɔny ni. Maybe kä Khartoum ji̱ cu jany ni thar ra kup kä ni ghetto ci jɔny ni. Cäŋ ni ɣöö thil rɔ kä dɔ̱ŋ wi̱i̱ ŋa̱c thɔŋ mi. Ɛmɛ ci jɛn la lɔɔp ni yɛ lo̱ŋ i̱ jiɛ cuɔr bä. Thilɛ mi tuɔɔk bro. Ji̱n ɣal thɔk thɔk. Ɛ jɛn ɣɛl nɛɛnɛ kä ji̱ mi ram mi ɣal la dääk ni na. Bɛ ram mi ci rɛk ti cop puɔ̱nydɛ. Ci rɛk cop puɔ̱nydɛ. A ŋäcɛ mi gɔaa kɛ nɛɛkɛ diaal. Ɛlɛ a jɛ la gua̱n jiɛk ni mɔ. La kal 24 ki la kal 20 diɛn. Luäk rɔɔdu. Mi ci bi la ni duɔ music kä bi wä go̱o̱r ɣöö to kuɛth na. Ma kuɛth na bi na like kɛ music ki bi na like kɛ piɛm tini. Question. Mi bi na like kɛ music kä dääk ni weri yɛn tin bi like kɛn yɛn te ci wi̱dun nuɔŋä i̱ tëë tuarä mi go̱r yɛn. Bia lac la dɛn ɔ. Kä mi kuɛth ni kɛ diaal bia lac ɛ. Hey, ni kɛn tëë really blood clot manä. Yeah man, nigga. Piɛm ti ni puɔc kɛ ni jɛ. Wɛr bɛ kɛ nhiam bi̱i̱ri kök. Thil ram mi dɔ̱ŋ bä la̱t ji̱ kök bi̱i̱ri kök. Ki̱i̱r kɛ kɛ riɛk kap dɛɛrɛ. Gat ki̱i̱r in ji̱. Wɛr a liɛŋɛ ci cuɛl mi guur ɛ wut ɔ. Ya kɛ cuar na nyuɔn mɛn ni thap thap ti ɣa̱a̱l ti dɔ̱ŋ dee than raan kɛ kui̱ raan mi tuɔɔk. Ghetto mɛn ji̱n jɛ lat ɛn ghetto kɛ kɛn ji̱kɛ ti ji̱kɛ. Ɛn gat do̱r ɛ really ghetto nigga. Lik naadɛ. Street mɛn bro. Mi la guɔ̱r ka lath kɛ wuɔk dee guɔ̱r kɛ lath cu na nyuɔn wä di zabel baki. Mat rɛba. Jazba. Ji̱n ko ŋi̱i̱cɛ yo̱o̱ nɛ nɛ gɛr nɔ ji̱n ji̱n mi däŋ däŋ wala ji̱n mi kɛn kɛn. Ŋi̱i̱cɛ. Ci jek lɔŋ. Zip ti yalɛ gɛ mɛt. Motherfucker. Wen ji̱ la nin.